wanna build a snowman. It doesn't have to be a snowman. Hey everybody, what's going on? Do you want to build a snowman? No, quería demostrarles unos sonidos que hemos sacado aquí en el acordeón. Nomás sonidos que he escuchado cuando no tengo nada que hacer y para que se la cure. Bueno, para empezar, ahí les va un tren. Ese es el tren que pasa ahí por el Martín, ahí en el monte, Mariscos Martín. Ese es el tren. Y también tenemos la alarma de un carro, de una troca. Ese me gusta hacerlo cuando entramos a los restaurantes y sale toda la gente chicoteada ahí a apagar sus alarmas. Y bueno, pues cuando dejo la puerta abierta del carro, ¿cómo se oye? No, es este. Put on your seatbelt. ¿Cuál otro hay? We have the truck, del troquero. Dale otra vez. Tenemos uno de mis favoritos, cuando correteo un elotero para parar el sonido de lo que usan ellos. You want a corn? Perro, compa. But the number one, el más popular que todos me piden, es el de 7-Eleven. Welcome to 7-Eleven. May I help you, please? Oh no, there goes that blind guy again to come to buy beer or chewing tobacco. That'll be $6.55. And the fly just went by my ear. Oh, y también tenemos el teléfono de Mariscos Uruapan. Mariscos Uruapan Bar and Grill. Pero ya últimamente cambiaron el sonido porque andaban haciendo yo enojar a todas las meseras cuando entraba. Y corrieron al teléfono, pusieron un sonido más complicado. Ahora suena algo así. No lo puedo hacer muy bien porque son muchas notas. Mariscos Uruapan Bar and Grill. So, ¿cuál es el favorito de todos? ¿El 7-Eleven? Is that your favorite one, Lily? Alright, that's enough.